Žan. Ti, dej malo, dej! Vrni! Kordiš! Gdje si ti? Kordiš! Zamujaš! Erik, previsoko si! Izigrali si kao ti! Previsoko si! Kaj to delate? Ne igrat ćemo štritle! To je te vraćao žoga. Vraćaj, Blaž! Blaž! Dobro, igraj. Sodec! Na drugo štativo, Erik, idi! Nohar, pridi! Dobra! Pozdravi! Pozdravi se!